Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla biraz daha çektim. Ben güzel kusura bakmayın zaten. Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Realme 7 Pro ve Poco X3 NFC. Her iki telefonda da ses ayarlarımızı müziğe ayarladım. Müzikte ses olayına bakacağız. Bakalım nasıl bir kalitede ses verecek. Evet dostlar, şimdi video klibimizi açtık. Şuradan ekran ışık şiddeti ve sesi maksimuma getiriyorum. İki telefonumuz da stereo hoparlöre sahip. Özellikle bu iki telefonu çok merak ettiğinizi biliyorum. Şöyle bir ayarlama yaptım. Ana hoparlörler burada. İkinci hoparlörler, yani ahizeden gelecek olan ses burada. Yani eşit şartlarda olayı gerçekleştireceğiz. Biraz ışığı kısacağım. Biraz da ekranlar net gözüksün diye bunu yapıyorum. Evet, şimdi daha güzel. Evet, Realme ile başlayalım. Bakalım durum nedir? Evet, buraya kadar biraz ileri sardırdım. Çünkü buradaki şu basları da duymak istiyordum. Şu ana kadar kesinlikle Poco X3 NFC açık ara önde. Yani evet, stereo hoparlör var Realme 7 Pro'da ama X3 NFC şöyle söyleyeyim, daha yüksek ses veriyor. Daha kaliteli ses veriyor. Daha tok ses veriyor. Baslar da daha kuvvetli. Hemen diğer klibimize geçmek istiyorum. Bakalım buradaki durum ne olacak? Evet. Yeniden Realme ile olaya girişiyoruz. Sona kadar gitmeye gerek görmüyorum. Şu ana kadar zaten duyduğumuz bize yetiyor. Kesinlikle Poco X3 NFC verdiği ses konusunda, yani dışarı verdiği ses konusunda Realme 7 Pro'dan daha üstün. Net. Evet, durum bu.
kısa bir video oldu ama en azından bilgileri hemen böylelikle tazelemiş ve görmüş olduk. Çünkü ben de gerçekten merak ediyordum Realme 7 Pro nasıl bir ses verecek. Bu arada bakın ekran kalitesini de görüyorsunuz. Her iki telefonumuz zaten şurada şimdi tabii ters oldu bütün işler. Şöyle ışık şiddeti full açık vaziyette. Ekran kalitesini de bir nebze görmüş olduk bu sayede. Mesela az öncekinde daha çok belliydi durum. Mesela iki telefonun da sesini şöyle kısacağım. Mesela iki telefonda hareket etsin ve ekran kalitesine bakmış olun. Şöyle alayım ve başlasın. Kesinlikle Realme 7 Pro çok daha canlı, çok daha güzel. Parlaklık olarak nasıl derseniz zaten şu an ortam çok karanlık olduğu için parlaklık olarak arada çok büyük bir fark yokmuş gibi gözüküyor. Sadece renk canlılığı olarak Realme 7 Pro renk olarak çok daha canlı gözüküyor. Özellikle şu ağaçta fark bayağı bir ortaya çıkıyor. Evet, durum bu. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Bir sonraki testimizi şeyle yapmak istiyorum. Poco X3 ile Mi 10 Pro'nun testini yapmak istiyorum. Poco X3 NFC Mi 10 Pro karşısında ne kadar dayanabilecek onu çok merak ediyorum. Ve bir de LG Velvet'te de test etmek istiyorum. LG Velvet biliyorsunuz stereo ve LG, yani arkasında LG desteği var. Bakalım LG ne kadar kaliteli bir ses verecek stereo hoparlörde. Biliyorsunuz mono hoparlörlerde LG G7 ortalığı darmaduman ediyordu. Evet, yeniden söylüyorum. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur ve her zamanki gibi sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Hiçbir şey. Bir hendek yapacağım.